హాయ్ గాయ్స్, వెల్కమ్ బ్యాక్ టు బ్లాగ్ ఛానల్. గాయ్స్, వీడియో మనం అండర్ వాటర్ టనల్కి అయితే వచ్చాం. సో లాస్ట్ టైం మనం ఎగ్జిబిషన్ బ్లాగ్ అయితే తీసాం. సో సేమ్ ప్లేస్లో మళ్ళీ ఎగ్జిబిషన్ అయితే పడింది సమ్మర్లో. సో ఇప్పుడు వచ్చేసి అండర్ వాటర్ టనల్ అని ఒక ఎగ్జిబిషన్ అయితే పడింది. సో అదైతే ఇప్పుడు మనం ఎక్స్ప్లోర్ చేయడానికి అయితే వెళ్తున్నాం. సో ప్లేస్ వచ్చేసి సేమ్ మనం లాస్ట్ టైం ఎగ్జిబిషన్ తీసిన ప్లేసే, వరంగల్ ఎంజిఎం ఆపోజిట్ ఇస్లామియా కాలేజ్ గ్రౌండ్లో ఇక్కడైతే ఉంది. సో ఇది ఆల్రెడీ వరంగల్లో ఫస్ట్ టైం అనమాట అండర్ వాటర్ టనల్ పడడం. సో ఇప్పుడు మనం అయితే లోపలికి వెళ్ళి ఎక్స్ప్లోర్ అయితే చేద్దాం. అండ్ ఇక్కడ మీరు బ్యాక్గ్రౌండ్లో అయితే చూడొచ్చు, చూడడానికి అయితే చాలా బాగుంది అపియరెన్స్. అండ్ ఇక్కడ మనకి లవ్ వరంగల్ అని అయితే ఉంది. ఇప్పుడు మనం లోపలికి వెళ్ళి ఎంట్రీలో అన్నీ అంతా ఎక్స్ప్లోర్ అయితే చేద్దాం. సో డెఫినెట్గా బ్లాగ్ని చివరి వరకు చూడడానికి అయితే ట్రై చేయండి. ఇంకా ఇక్కడ మీరు బ్యాక్గ్రౌండ్ అయితే చూడొచ్చు, క్లియర్గా ఉంది. సో ఇక్కడ మనకు బుకింగ్ కౌంటర్ అయితే ఇక్కడ ఉంది. అండ్ ఈచ్ టికెట్ వచ్చేసి 100 రూపీస్ పర్ ఈచ్ పర్సన్. అడల్ట్ అయినా చిల్డ్రన్ అయినా కూడా సేమ్ టికెట్ ప్రైస్. సో ఇక్కడ మనం చూడొచ్చు అండర్ వాటర్ ఫిష్ టన్నల్ ఎక్స్పోన్ ఉంది. అండ్ ఇక్కడ బ్యాక్గ్రౌండ్లో మనకి జైంట్ వీల్ కూడా ఉంది. ఇక్కడ మనకి హైయెస్ట్లో 200 kgs ఫిష్ అయితే ఉంది. ఇక్కడ మనకి మెన్షన్ చేసి అయితే ఉంది. అండ్ ఇక్కడ ఐ లవ్ వరంగల్ ఉంది. అండ్ ఇక్కడ రైట్ సైడ్లో హార్స్ రైడింగ్ అయితే ఉంది. హార్స్ రైడింగ్ కూడా మీకు సేమ్ 100 రూపీస్కి అయితే వస్తుంది. సో మనం లోపలికి వెళ్ళి అయితే చూద్దాం. సో లెట్స్ గో ఇన్ టు ఇన్సైడ్. Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way, yeah. Birds jumping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah. Lion's gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung. Kids across the land. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah.
searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way, yeah. Birds jumping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah. Lion's gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung. Kids across the land. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah. Shine bright up all night, we're never slowing down. Fall in love, drunk mistakes, we're bound to hit the ground. Gotta keep this feeling, keep on breathing, even if we're slipping away. So I close my eyes and lose myself now, do it like it's only today. We got a party for a lifetime. No, we ain't stopping for the sunrise. No, we don't care about the bad nights. And for a second I can feel like this, make me feel like this. We got a party for a lifetime. No, we ain't stopping for the sunrise. No, we don't care about the bad nights. But for a second I can feel like this, make me feel like this. Young blood made of gold, a mind you can't control. Running wild, can't come down, my head is in the clouds. Gotta keep this feeling, keep on breathing, even if we're slipping away. So I close my eyes and lose myself now, do it like it's only today.
టన్నల్ అయితే బాగుంది గాయస్. స్టార్టింగ్ ఎక్వేరియం టైప్లో అయితే ఉంది, బట్ అంత ఇంట్రెస్టింగ్ అయితే అనిపించలేదు. బట్ టన్నల్ వచ్చాక ఇంట్రెస్టింగ్ అయితే అనిపించింది. ఇక్కడ ఫిష్ వచ్చేసి 150 to 200 kgs ఫిష్ అయితే ఉంది. అండ్ ఇంకా స్నేక్స్ టైప్ ఫిష్ అయితే ఉంది, అది చాలా ఇంట్రెస్టింగ్ అయితే అనిపించింది. సో ఇవి మెయిన్గా ఇంట్రెస్టింగ్ అనిపించినాయి. అండ్ ఇప్పుడు మేము లోపలికి వెళ్తున్నాం ఎగ్జిబిషన్ సైడ్ అయితే. సో ఇక్కడ మీరు షాపింగ్ చేసుకోవాలన్నా కూడా చేసుకోవచ్చు. ఇప్పుడు లోపలికి అయితే వెళ్దాం ఇంకా. సో లోపల మనకి జెయింట్ వీల్స్ అండ్ ఇంకా అవన్నీ ఉంటాయన్నమాట. మనం లాస్ట్ టైం వెళ్ళాం కూడా, సో సేమ్ అలాంటి ఐటమ్స్. సో లెట్స్ గో. అండ్ ఇది వచ్చేసి మీకు అప్ టు 60 days వరకు అయితే ఉంటుంది. ఓన్లీ April 10th రోజు అయితే స్టార్ట్ అయింది. మీకు ఇంకా ఈరోజు వచ్చేసి 26th. సో మీకు ఇంకా టైం అయితే ఉంది. సో మీకు April, May, June 10th వరకు అయితే ఉంటుంది. సో టోటల్ 60 days ఉంటుంది ఇదైతే. అండ్ అడ్రస్ వచ్చేసి నేను డిస్క్రిప్షన్లో అయితే ఇస్తాను, డెఫినెట్గా అక్కడ అయితే చెక్ చేయండి. Shine bright up all night, we're never slowing down. Fall in love, drunk mistakes, we're bound to hit the ground. Gotta keep this feeling, keep on breathing, even if we're slipping away. So I close my eyes and lose myself now, do it like it's only today. We gotta party for a lifetime, no we ain't stopping for the sunrise, no we don't care about the bad nights. And for a second I can feel like this, make me feel like this. We gotta party for a lifetime, no we ain't stopping for the sunrise, no we don't care about the bad nights. But for a second I can feel like this, make me feel like this. Young blood made of gold, a mind you can't control. Running wild, can't come down, my head is in the clouds. Gotta keep this feeling, keep on breathing, even if we're slipping away. So I close my eyes and lose myself now, do it like it's only today. We gotta party for a lifetime, no we ain't stopping for the sunrise, no we don't care about the bad nights. And for a second I can feel like this, make me feel like this. We gotta party for a lifetime, no we ain't stopping for the sunrise. సో ఇది గైస్ మొత్తానికి అయితే ఈ వాటర్ టన్నల్ అయితే నాకైతే ఓకే సాటిస్ఫైడ్ అయితే అనిపించింది. బట్ స్టార్టింగ్లో ఎక్వేరియంస్ అయితే ఉన్నాయి. సో ఫస్ట్ డిస్సాటిస్ఫైడ్ అయితే అయ్యాను. సో తర్వాత లోపల టన్నల్ అయితే ఉంది. సో స్టార్టింగ్ ఓన్లీ ఎక్వేరియంస్ ఉన్నాయి అండ్ అందులో డిఫరెంట్ కైండ్స్ ఆఫ్ ఫిషెస్ అయితే ఉన్నాయి. సో తర్వాత మీకు టన్నల్ అయితే ఉంటుంది. అండ్ టన్నల్ అయిపోయాక మీకు బయటకు వచ్చాక లెఫ్ట్లో మీకు షాపింగ్ అయితే ఉంటుంది. అండ్ బయట ఎగ్జిబిషన్ అయితే ఉంటుంది, పైన జెయింట్ వీల్ కనిపిస్తుంది కదా, సో అదైతే ఉంటుంది. సో లోపల ఇంకా చాలా ఫుడ్ స్టాల్స్ అయితే ఉన్నాయి. సో మీరు ఇంకేమైనా ఫుడ్స్ టేస్ట్ చేయాలనుకున్నా కూడా అక్కడైతే చేయొచ్చు. అండ్ టైమింగ్స్ వచ్చేసి ఈవినింగ్ 4 to night 10 వరకు అయితే ఉంటుంది. సో ఇది గైస్ మొత్తానికి అయితే ఈరోజు బ్లాగ్ అయితే. సో ఈ బ్లాగ్ నచ్చితే డెఫినెట్గా లైక్ చేయండి, షేర్ చేయండి అండ్ సబ్స్క్రైబ్ చేసి పక్కన ఉన్న బిల్ మీద ట్యాప్ చేసి ఆల్ పెట్టుకోండి. సో దట్స్ ఇట్, థ్యాంక్ యూ.